Come here. Sit. No, sit. Sit. Koalas. Good dog. Come here. Sit. Sit. Hey, sit. Koalas. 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 Good dog. Round one. Fight. Pia. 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 Ultra combo. Pia. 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 Karate chop. Pia. Round one. Fight. Pia. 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 Karate chop. Pia. Pia. Ultra combo. Pia. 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 Bark of the Dragon. Dog is terrified of the mop. That's where I landed, and I flew up from up there.